Let's go, Lakers! Let's go! Guys, pag nanalo Lakers dito, puso yung bangka. Kailangan nila manalo, pare. Pang catering yan sa kasal, eh. Ayusin nyo, Lakers. Ina, 117, 112. 5, pare. Laga lang, Ribs. Crazy time ka na. Walang Luka, walang Lolo Bron dyan, oh. Ikaw na bahala, pare. Bando. Balik na. Nice one, nice one! Bang! Walang foul yun, rep. Nice! 119, 112, pare. Bonus shot, Jake. Bah! Nice one, Jake Cyrus. Walo! Scream daw, Ayton. Tangina nito ni Ayton talaga, eh. Kailangan tinatawag pa, eh. Pasok mo! Naglag pa! Tangina kasi naglag, sumablay tuloy. Hayop. Bagal kasi ng net, eh. Masablay tuloy tira ng Lakers. Schroeder? Schroeder, wala ka sa Germany! Tangina mo, Jake. Hindi mo pa tinapal yun? 4 na lang, oh. Ano ba yan? Basket lang, ha? Last 2 minutes, pare. 4. Alaga lang sa lamang siguro. Inbound mo na! Bobo ka talaga! Putang ina mo, kabado mag-inbound. Ribs! Ribs! Pasok mo! Bang! Tangina, foul nga yun, eh. 6. Uy, Schroeder! Rebound! Palap ka pa, ha? Pass break! Tangina mo, ha? Paninisin mo, Jake! Bobo mo talaga, Jake! Pukin ang ina mo! Ano ang inang tong batang to? Depensa, 1 stop! Titirain sa 3. Titirain sa 3. Tangina mo. Kakasabi ko lang. Ano ba yan? Sa'yo na yan, Ribs. Bigay. Jake! Yang hindi pa umawa. Tangina mo. Naku. Ano? Zach, sablay mo. Rebound. Pare, isang basket na lang, pare. Dagger na to, eh. Ito, ni-screen mo. Ang layo mo na naman, pukin ang ina ka. Screen. Nice one. Ito, kay Jake. Skarte mo, Jake. Rui. Rui. Foul. Tangina mo, shot clock pa. Ay. Di ba tumama sa ring yun, Rep? Review nyo nga, review. Tumama sa ring, eh. Dapat na-reset yung shot clock, eh. Bagal ng internet. Tanginang converge to. Oh, yan bagal lang, net. Baka kami nanonood ng bold dyan, ha? Tumama sa ring! Tumama sa ring! Sa ilalim ng ring. Ayan, oh. Pupukagin na talaga. Ano yung kadayaan? Oh, alam na. Alam na. Lakers ball yan, pare. Pare, Lakers ball na, pare. Kay Ribs na. Bigay na kay Ribs, pare. Huwag ikaw. Smart! Nice one! Foul! Nice! May pang catering na yata, par. Schroeder, mahilig ka mag-flop. Animal ka. Sa FIBA mo pang ginagawa niyan. 47 points, Austin Ribs. Grabe naman. Unang buslo. Bang! Pangalawang buslo, Ribs. Dagger. Pensa na lang, tetres yan sila. Par, tetres yan. Automatic yan. Schroeder. Tapal. Bobo! Tinablay. Woohoo! Malungkot si Zach Tabuldo, pare. Nangangatin na yung kamay ko. Bayaran nyo na ako, 7 for 7. Ribs, dalawa Ribs. Dagger na yan, pare. Dagger na yan. Bag! Wala nang papaul, ha? Walang foul na. Patirahin nyo na sa 3 yan. Masok sa mga blay, inbound na lang. Pasa na lang kay Ribs, pare. Para secured na. Oh, lana. Tama na. Tinira pa ni Ribs, sira ulo ka. Ay, foul pala. Ton, dalawa, Ayton, pare. Tsansa mo na yan, oh. Let's go, baboy. Be, tara dito saglit. I-cancel mo yung yung booking sa Inasal. Bakit? Hindi na dun yung reception, hindi na. May pang catering na tayo. Ay, no, 127. na ako doon. Bawiin mo yung down. Bawiin mo. Wala na sa Inasal. Digin na. Huwag na doon. May pang catering na. Pang catering na sa kasal, par. Woo! Oh, wala nang papaul. Patirahin nyo na yan. Schroeder, 4-3. Bang. GG! Woo! Puso yan bang. Tagus lahat, pare. No Lolo Bron. No Daddy Luka. No Bronny James. No problem. Ngayon, Austin Reeves, par.